Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu ho CARE Internasionál fahe revista Lafaek ba estudante primeiru no segundu siklu 100 resin iha Eskola Bázika Filiál Biokolo, Postu Administrativu Liquidoe, Munisípiu Aileu. Distribuisaun ne'ebé halo iha segunda loron 15 fulan ne'e, CARE Internasionál iha Timor-Leste servisu hamutuk ho Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu, ho apoiu husi Programa Asisténsia Nova Zelándia no Governu Austrália. Koordenadór Programa Edukasaun CARE Internasionál Sohab Danis hateten, revista Lafaek hanesan projetu ne'ebé hahú kedas iha tinan 2001. Loron ita mai hamutuk iha ne'e atu fahe revista Lafaek. Revista Lafaek ne'e hanesan projetu ida ne'ebé sei komesa iha tinan 2001. Fahe revista ba labarik sira, ba manorin sira, no mós ba komunidade sira. Agora daudaun revista Lafaek ne'e iha oin haat. Iha revista Lafaek Ki'ik nian. Revista Lafaek Ki'ik ne'e ita fahe ba labarik sira iha pré-eskolár, klase primeiru no klase segundu. No mós iha tan revista Lafaek Prima, ida-ne'e ita fahe ba labarik sira iha klase tolu no klase haat. Revista sira-ne'e ami fahe ba pré-eskolár no eskola ensinu báziku iha Timor laran tomak, iha munisípiu 13, sira hotu simu hotu. Revista Lafaek Ki'ik nian ami fahe mais ou menus ba alunus 110.000 kada edisaun. Revista ida-idak nian iha edisaun tolu kada tinan. Kada trimestre ida ami fahe revista ida. Revista Lafaek Prima nian ami fahe revista kada edisaun, 75 hanesan ne'e, kada edisaun nian. Revista Lafaek Manorin nian, ida ne'ebé ita fahe ba profesór sira, iha klase pré-eskolár to'o klase neen, ida-ne'e fahe ba profesór mais ou menus 10.000, iha Timor tomak hotu. Revista Lafaek ba komunidade, ida-ne'e ami fahe liuhusi labarik sira, atu lori ba sira-nia inan-aman, ida-ne'e ami fahe ba mais ou menus uma-kain 100.000. Iha Timor laran tomak, iha munisípiu 13, sira hotu hetan. Ida-ne'e ami foka liuliu ba uma-kain sira ne'ebé sei hela iha área rurais sira. Objetivu husi produsaun revista ne'e rasik atu tulun no hasa'e liután abilidade no koñesimentu estudante sira no profesór sira, inklui komunidade iha área rurál. Koordenadór Ensinu Báziku Filiál primeiru no segundu siklu, Biloko, Fernandes Martins hateten, durante ne'e revista Lafaek ajuda tebes estudante sira iha eskola refere, liuliu hasa'e koñesimentu kona-ba siénsia. Primeiru, edisaun 1, ba fahe ba primeiru anu, no segundu anu, i terseiru anu, no kuartu anu. Katak ha'u haree iha revista Lafaek ne'e di'ak ba labarik sira, para sira mós bele harii saida mak iha Lafaek nia laran. Tuir ha'u-nia haree ne'e katak revista Lafaek ne'e di'ak tebes tanba alunu sira bele lee para bele hatene siénsias sosiais no mós siénsias naturais. I no mós ba i istória ba matemátika. Ne'ebé sira aprende iha Lafaek nia laran, sira mós kontente tebes. Totál estudante EBF primeiru no segundu siklu, Biloko, Postu Administrativu Liquidoe, Munisípiu Aileu, hamutuk 135. Orsamentu ba produsaun no distribuisaun revista Lafaek hamutuk millaun ida kada tinan, mai husi Governu Nova Zelándia no Governu Austrália. Clementino Maia, GMN.